Bono ngwachaga gwatebanga siasa ebijana byasoire byaramire excuse me abagaka ko ebintu mbiro nachunguzire sana gwet online kama konyora bagaka bakore ebintu nchirende go kunyerigereri tiri techogeti eswisho neyo nakiakoba igoko barama igoko babwato ko kwabatena abagaka umugaka aga obole mobunkwa bwene toto tebinga bokoba gose egente kenkia bwenete ogekwaneiga ekero kwage koraiga itoroche nga turage kora burunge no kegorore tari kumurama ya kegorore ikiara omogorore bubi asukumurama kwa mogechi gochiari ekero kwa mogechi moche muigwana onye muri oboiri asigete okuganereire okogikeiri nokogikeri kori kuya segesaku abantu bagikeri untoroje na bachandegete mwamanya konya gukwana na byabeiriga ya nindu to gwekora abagusiminta ase mwabita mutari wanja mwanchane nonye chikura chiro mwanchane ritangane kitoko genda na abaye noyo matianyi gosaye noyo bwarati gosaye noyo bonyonka gosaye noyo machogu gosaye noyo ngo egente gitangani kara oro kyubwanja ni kurwo monuo ege kura ya bunonye tagete tiga kurama oyo buoyo gosoyo buoyo koreta chitangu chitaga ni kurama no gochaka koige kesegi na koreta chindumo boina na boinobo na boranyana nayo gochaka ekiagero mugusiate bete na rolendo mu boina komo siori ntamanya musiori na bara abaseko baye mogaka juzi ganto atwara abamuraba kurwana iseki bosonga gonizum barwana ndorara bagaka bakugikire gentekyo naki mukiro chino no bagaka mbanya gwanja segi esegi twali gutwaneka tokori gichombe gochibomanyi gose gochiborumbwa tari ntutweka ase tore bantu bendemo igekero tugochaka obosegi ndemo ga igege ntongeri yakoreki yasarikire igonso ninchiyo igontoro chimegiro igontoro chibintu tubwenerete gokora igontu yanchiti bunegesako igobono ngo kongaina na higo kongainwari tuachaka gwakana ogwakana oko nkokora kuri igesaku inki mono linda baga tara kwana batene batebenga una tukura baraji press conference batebenga tintageti ndutageti biga binte bigokoreka na bosongo manyinga witero bono mukweke inki ngokora nkogikerinde na binte bintokore tiki ntobitageti na kina kwanire na nche no mogaka ekera bagaka toko bana barabu na abange ebyombe byabagaka nonde abagusi elders council mwanya gitinge heritage mwamugusi which is now overall ntubwate ketinge cultural organization ntubwate kyonganyo cultural organization ntubwate okwegereke gusi abana abutokorike bitabu byechimbu nechinga kochomo gusi igo kingo kwana igo ngukwane kyana ikaranzire nabo bakwanire egento bari kweminyoke bari konya gwetageki bono taitanga ndeno mwaka matunda nache kuikaranza gacha kukwana ibintu gusenya kundi gusenya moko mwaka nyamoko toko monyorugo chaka kukoiraneria ekero kumurama timate sinonyi bwete igongo kwano ni behave yabagaka nga sika chimbu cy'abantu nabagaka nabarampa bwate right yogo tegerera na kumanya ngo ara support when it becomes to politics lakini mbabwate enchira nabarabu bakugamba nabagambi bakubakanya mbaye tani umaete bugambi mboranguru ko nanga inani ekero mugusiate tena nanga inani morayo ona kirengasa abantu baye igari gotebona rinani ebintu bire imene binge nabora anyore ibintu bikwete mari ebisusu nabora anyore chimonyonchiro chinsana ko chintuga nabora anyore amapera na meteime chinsobosobo imeyeri nani ibintu biro nebinge koyo komanya nkiago chora
no morai asa abantu bae iso no siasa eneri nani ya chiro mogusi bunetanya gocha igo nchenari go sababa gusi bari yancha asinga kerio bwanchani bate baningora tari aso kuomana na koramana toigwane ekero tokorigio borai toigwane asobo menyi bwito nari no ne bisaku binde bigokoraki bitogosika Bueno, squeeze abagaka mbaro no metenga siasa ya change terili ya kale mangana akorekana squeeze ni chibesa chikwenan bakambaro bakorekana kirogende bagukende bakwanike abandi bakwanike ekina kiora kwanire ekina kitwego tena abagaka ntubwata opportunity yo kwatena agamwa akoreki mwachire bobe nagamwa akoreki mwachire bobe abagaka torora na bagaka bandi mbabarochi na ndi nkubakwanira bali ikiara onde bwensi no egwebesa ebese ye nembe nje itete Yesu lakini bono enchira bagokora ebintu ebi na bali bagokoreru tigaba manyina kegusi nkerigo for example ekero omonto akoegwa agwakwikiranya gwakukiranya na gusegwa nkobwekaini kubikerugutwa bintu ebi mbianya kubwekana ligia goika abantu barame emyambaro gia sekobekwa chigutu chiriga chikobekwa bantu ba isango ria matati barangerigwe baruri bagabu noyo bono tuamoire mwakekeranya akore gintu gite kitari yitu korimo togotena para obekero omonto mwambara otena na mu place igo muga konde bwense okora igo na babwene taka akaniwe. Do you understand me? So kire gintu asomo gusinki abwato mochokoye ningako yaye Tiango bolis ali swali limo igorie nimbate livoli limo igoreo kobekire gutwa twara rebi okalekana gusika ndedere to be very honest clear ocha somo gusi aso tinga kichane namenyire na witness ri ando nga kobekire chuguto bavere mugavano Kisii County no presidential candidate gusi boyore Matiang'i abo bonsi mbeterete process yeyu yo kwarama okora kiango kulingana sote nini ekina kimbwenere tontebi aba bakora amabagaka ekina kimbwenete bangiraneri abagaka aba bakorete bo ekina kintagete bakoiraneri ekiagera mbamanyite bari bagoko mbamanyite tari namba manyiti una enchira yo kobekero omonto egutwa neye naende mbamanyite buyana mugusita ari kobekera monto gutwa atara kanata ara amenye arame utara arama iker okwara moko na gukanata nkwabwate ngencho asekiranye kiri kwari gwako naende turi kubikira guto utara asegwa weikosegwe bona abo bunogoteba weikabasegire bakarekana babweneire bakarekana ebi byabeire naende bigakoru nebinde tari lazima bikwanwe kero bigokoru mugusita arengeigo nabantu bamino batayiyo isango rie mino ria matati na maiga batayiyo igo gente kinkeri goika abantu bari yenchira bagokora ebintu naende bikore borongi na maende na mwanja na mutanja tubikore bobe ekine gitanguche bintu tutagete mbikoba